Peb lub ncauj plab thaum uas nws mob los peb yuav paub tau li cas tias yog kab phob las xaib los yog kab phob xeej pas xaj. Kuv yuav los qhia rau peb tau paub ua ke nyob rau ua daim video ntawm no. Lub sij hawm thaum peb paub tias yog kab phob dab tsi los peb thiaj yuav paub txog txoj kev kho los yog yam uas tshuaj peb yuav coj los kho thiaj yog ib qho yooj yim los yog ib qho ua rau peb paub zoo coj los kho kom raug peb tus mob los yog kho kom ncaj peb tus mob thiaj yuav zoo sai rau peb. Xws li kab phob uas las xaib no ces thaum lub sij hawm koj mob los yog cov a kas no koj yuav muaj xws li ua rau koj ua noj mov mus ceev ua siab los yog noj mov mus yuav hnov zoo li mov tsis xa. Lub sij hawm koj tshaib plab los yuav ua rau koj mob plab, thiab tsis tas ntawd yuav ua rau lub sij hawm koj mus tawm rooj los mus tawm rooj nyuaj nyuaj, thiab koj noj nqaij ntau dhau lawm ces yuav ua rau koj mus tawm rooj los yog mus sim sav dej tau ntshav los kuj muaj thiab. Ho yog mob kab phob xeej ne, kab phob xeej pas xaj no ces nws yuav ua rau koj mob ntawm kaum siab no mus tshwm ntawm noj qau tej, ua rau koj mob ib ce, mob tes taw los yog tes taw cov yaum tej, thiab tsis tas ntawd yuav ua rau mob mus saum koj txoj leeg xov xwm qwb, ua rau koj mob taub hau, ua rau koj mob los ntawm koj lub qhov muag, ua rau koj qhov muag liab los koj muaj, ua rau koj ib ce uas tsis muaj zog los yog ua rau koj tus kheej no koj hnov tau tias koj tus kheej no yuag los yog koj tus kheej no tsis muaj zog lawm. Ntawm no yog cov a kas uas mob los ntawm kab phob xeej pas xaj thiab kab phob las xaib. Yog koj xav paub ntau tshaj no los kuj xav maj sau ntaub sau ntawv nug kuv tau, ho yog koj uas xav paub txog kev kho no yog kuj xav maj sau ntawv rau kuv tau.